Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Conseil des ministres a approuvé hier un nouveau projet de code du travail qui intègre plusieurs réformes importantes. Parmi les principales mesures figure l'égalité salariale entre travailleurs temporaires et permanents, un encadrement plus strict du travail temporaire, la limitation des contrats à durée déterminée à deux renouvellements, ainsi que l'obligation d'autorisation et de permis de travail pour les travailleurs étrangers non résidents. Le texte prévoit aussi une hausse des indemnités de licenciement calculées désormais sur 24 mois, un nouveau seuil d'appel fixé à 1 million de francs CFA et un délai maximal de 3 mois pour les décisions du conseil arbitral dont les sentences seront exécutoires. Le gouvernement burkinabé prend désormais le contrôle total de la Sotraco. Désormais entièrement publique, la Sotraco voit son capital passer de 800 millions de francs CFA à 5 milliards de francs CFA. En 2024, la société avait enregistré un déficit qui avoisinait 200 millions de francs CFA. Pour renforcer ses capacités, l'État a également acquis 500 nouveaux bus destinés à améliorer la mobilité urbaine tout en appuyant l'initiative présidentielle pour une éducation de qualité. Le général Moussa Diallo, chef d'état-major général des armées, a effectué une visite à l'hôpital militaire de Bobo Dioulasso mercredi dernier pour témoigner son soutien aux soldats blessés lors des opérations. Il était accompagné du gouverneur de la région du Guiriko et de plusieurs autorités locales. Il a salué le courage et la résilience des blessés tout en leur adressant des mots d'encouragement. Le général a également exprimé sa reconnaissance au personnel soignant, civil et militaire pour leur engagement et la qualité des soins prodigués. Au cours de la visite, le directeur de l'hôpital, le colonel Armel Poda, a exposé certaines préoccupations. Le chef d'état-major général des armées s'est engagé à y apporter des solutions dans les meilleurs délais. Hors du Burkina Faso, l'ex-président de la Guinée-Bissau, Umaro Sissoco Embaló, se trouve désormais au Sénégal, a annoncé officiellement la présidence de la République. Il a été exfiltré suite à un coup d'État militaire. Réunis en sommet extraordinaire, les chefs d'État de la CEDEAO ont fermement condamné cette prise de pouvoir par la force. Ils exigent le rétablissement immédiat de l'ordre constitutionnel, la libération de toutes les personnes arrêtées et ont décidé de la mise en place d'un comité restreint de médiation auquel le Sénégal prendra part. Le président sénégalais Bassirou Diomaye Faye a insisté sur la nécessité de respecter la Constitution, de protéger les populations et de garantir un climat électoral serein. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. I barka Savan TV getba m sã n biisid kɩ ba koɛɛsa ne moore a wakat la wotone zame ministre dãmb sɛka a zĩndame noe wʋsgo b lagm n dɩkame d sã n lebg n kẽega pʋgẽ woto na n yãame tɩ b rɩka noor woto mosã lebga b wakil n kẽng ne a député rãmbã taoore tɩ b sudg n ges mosã t'a tõoge n dɩk sore yaa na yɩl n tõog n sõngẽ tʋm-tʋʋmdbã b tʋʋmã pʋgẽ tɩ losorem la nafa wʋsgo b tõog n paam tɩ kolg b weoogo dɩl pʋgẽ be na n yãame tɩ b ratame tɩ sẽn sɩng ne b sẽn na n wa kell n yet tɩ tʋʋmdã rɩka sora tɛka bɩ miki tɩ tʋʋm noor pʋgẽ tʋʋm-tʋmdb sã n be beene tɩ b tʋʋmda pãng ta taaba b tʋʋmda zɩslem ta taab wotone n bala sã n mikame tɩ a ye bee beene n tʋmd yɩt wat n tʋmd n la a loodẽ b sẽn leb n dɩka soab me tɩ kũm yaa roogã tʋm-tʋmda b fãa yaooda a tõog n yɩ a yembre sẽn kẽed ne kõntra wɛɛngã me yẽsabã b lebgame n dems wotone dɩl tʋʋm noor taoor ning sẽn taoor soab ninga sẽn mi n dɩk nina tʋʋm wotone n me sã ne tɩ ya wala yʋʋmda yɩ woto tɩ yʋʋmda sa tɩ b ye lebg n yɩsa taab yʋʋm tɩ yʋʋmda saob yeelame sã n ta naoora yiibo a tɛka la boto sã n data tɩ f kũm n dɩka tʋʋmã sã n leb n pa rata tɩ f basa dɩl koak mosã n be zĩ-kãng wɛɛngẽ n kẽed ne neb nins n mi n pa b tẽngã koamba yaa sãamba bãmb dãmbã huĩdgã n bala tɩ b sã n da tʋʋm wotone tɩ la tɩ b paam sebr woto n boond tɩ permis wã n kõ tɩ b sore tɩ b tõe n tõoge n tʋm wotone dɩl tʋʋm noor taoor dãmb kẽer me sẽn mi n dige tʋm-tʋʋmdb sẽn bas tʋʋm wotone wã yẽ soaba b yeelame tɩ tʋm-tʋmda yel-segdɩ wã b paasame tɩ wala b sã n na n ya wa d yaa bũmb sẽn tõe n ta yʋʋmã yɩ yaoodo ra tõe ne tɩ kɩɩs 44 ligdi la b sõmba n ya wa dɩlle sẽn kell ne no-kãngã wotone sẽn be a zugã a lagmame n dems yɛl wʋsg wotone tʋm-tʋʋmdbã tʋʋm pʋgẽ la b vɩɩm pʋgẽ. D sã n kell n pa ministr dãmbã sɛk pʋgẽ sãn-biisi sẽn kɛɛd ne Sotraco wã sẽn yaa tʋʋm noor ninga sẽn geta bis rãmbã yella yẽ soabã me wilgame t'a lebga leta wa wotone n so dille. Sotraco wã me tʋʋm noorã wotone dille bilgrã b ligdbã wã sẽn da yaa million kobs nii wã ad yẽ soabã lebga milliard nu wotone CFA wa ligdi. Dille wilgame tɩ wã fãa na tõoge n paase tʋʋm no-kãngã wotone pãnga la leb n tõog wotone tɩ tʋʋmã kẽng taoore bisa tʋʋmã tõog n nafe la a yɩl horom la a yols nin-buiidã vɩɩm wa tẽngã taoor soab meng sẽn yãk yam wotone n dat t'a yɩ a soabã. Yell yẽ soabã pʋgẽ meng la b yeele tɩ b reega bis rãmb sõor sẽn ta bãmb kobs ne wotone n na n kell n pʋyata a kell n piʋ Burkina Faso wen-vɩɩsã a naasã tẽms wʋsg pʋsẽ tõog n sõng nin-buiidã karen-biisã tɩ b kẽnda lebg faag-faaga tɩ yaa tẽngã naab meng n pʋlme la b tʋlge tɩ yɩ wotone. Wakat kãng tɩ sodaasã taoor soabam sãn-biisi ad bãmb kẽng n tog n gesa bãag dãmb wotone général de brigade Moussa Diallo bãmb kella n zĩnda Burkina Faso babg ning b sẽn boond tɩ Guiriko wã yaa tiki-take bobo adba sẽn looga yaa sẽn kẽngẽ n na n tɩ gese sodaas ninsã sẽn kella n paam sãn-pɔgd wotone sẽn be tɩpg zugã tɩ lagm yaa nebã sẽn kell n paam sãn-pʋgã me zabr yãoogẽ wã. Dɩla tog n kell n sõsa neb wotone n kõb raood bala tɩ b tar tẽebo laafɩ na n paamame na n zemsame. Dille yɩ wakat wotone général la sẽn kelle n pẽge log-toɛɛmbã sẽn be beene wã sẽn yab ninsaala sẽn yab yel-gãn dãmba b pẽg b fãa gill kɛpɩ wotone la b kell n yeel b ba tɩ b ning pãnga n tõoge n tɩ tɩp wotone ne bãngr sɩd-sɩda tɩ b paam laafɩ. Dille sẽn kell ne sodaasã taoor soab sẽn zĩnd beene wã yɩ wakato log-to-rɩrã taoor soab sẽn kell n zẽ koɛɛ wotone n pẽg b sẽn wa na n kelle n lik n gesã la b kell n kõ zu-loeesbã me sẽn tagsde tɩ b sã n paam tɩ welge tɩ pʋga pãng na n manegame n paase. D bas ne Gine Biso tẽngã kibarem sãn-biisi tɩ beene d na n wilg la n bala tɩ na kʋdra tɩ d sã n tõe n yel wotone Umaru Sisoko Embalo bãmb be Senegal tẽngẽ wã rũnã rũnã wotone. Dille yaa Senegal tẽngã taoor dãmba bãmb n yiis koɛɛga wotone n wilg b yeelame tɩ yaa b sẽn kell n tak naamã sẽn gʋsg b nugẽ n basɛ a vẽk n beoog bala la nin-kãngã kelle n na n paam bãmb tẽngẽ wã kõom wotone. La sã n yaa ne CEDEAO rãmba bãmb sẽn kelle n kẽ sɛk pʋgẽ t'a tao la tʋʋlem pʋgẽ n na n tũudge ne wala nug-tʋʋm tɩ paala wotone n sõs ne taab woto yɩ wakat b sẽn kell n sãbse yella pãng sẽn tõe tɛka tɩ b yeelame tɩ naamã yaa sẽn tak n deeg ne pãnga yẽ wã pa zems ye. B yeelame tɩ bãmb datame tɩ b mao kell n lebse bũmb fãa zĩig woto b leb n kosame tɩ b kelle n base b sẽn yõg b rãmb wotone wã yaa rẽ me la b kell n wilge tɩ b na n lugla sul woto tɩ sulla na n gese tɩ yẽsg pʋgẽ woto sulla pʋgẽ Senegal dãmb na n naaga b tɩ woto hal tɩ b tũ taaba n kẽ Biso tẽngẽ wã yẽse n bao manegre. Yel Senegal tẽngã naaba Basiru Diomaye Faye bãmb wilgame bala tɩ tara yõod wʋsgo tɩ b wao tẽngã tẽn-kugrã n gãneg bũmb ninga wã kogl nin-buiidã la b ma wotone tɩ vota na kẽndre a tõoge n tũ wa n gãneg to-to. Y barka kɩba kãensã la d sogl n na n pʋɩ ne yaa Wẽnna sõsgd laafɩ tɩ yaa ka la bilf tɩ d le paam taaba.